Parlamentu Nasionál husu Provedoria dos Direitus Umanus no Justisa atu akompaña servisu iha instituisaun Ministériu Justisa. Segunda-feira ne'e, deputadu husi bankada Fretilin, José da Cruz, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, husu PDHJ tenke akompaña servisu notariadu, liuliu ba kaderneta pasaporte iha Ministériu Justisa, tanba sidadaun barak mak sai ona vítima ba tratamentu pasaporte durante ne'e. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho atendimentu tratamentu pasaporte ho urjénsia, servisu diresaun notariadu, servisu la tuir regra ne'ebé iha. Sobre tratamentu pasaporte. Pasaporte ne'ebé maka Ministériu Justisa hasai regulamentu ba komunidade, ba sidadaun sira. Katak ho klasifikasaun tolu ne'ebé maka sé mak hasai pasaporte, selu 100 dólar, dehan iha 24 horas nia laran. Selu 75 dólar, hetan iha semana rua nia laran. Selu 50 dólar, hetan iha fulan ida nia laran. Husi klasifikasaun tolu ne'e, na realidade, la iha implementasaun. Lamenta tebes ne'e, tanba aktu sira-ne'e sei mak viola sidadaun, komunidade ou ofisiais, ajente Ministériu Justisa nian. Porke ema selu 100 dólar, mas hetan fulan ida mós pasaporte la mosu. Ema selu 75 dólar iha semana rua nia laran, pasaporte la mosu. Pior ainda 50 dólar. Halo ema husi munisípiu mai buka rasik fali iha Ministériu Justisa. Ida-ne'e lamentavel tebes. Tanba ne'e, iha asuntu ne'e husu ba Provedór Direitus Umanus atu bele akompaña prosesu sira-ne'e. Porke ne'e iha potensialidade ba komete korrupsaun iha. Ikus liu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo katak, governu sente lamentavel ho situasaun ida-ne'e, no nia promete asuntu ne'e sei halo diskusaun iha reuniaun Konsellu Ministru, no tenke toma atensaun ho sériu. Liuliu oinsá mak bele halo mudansa ba atendimentu pasaporte ba sidadaun sira, ho di'ak liután, tuir regra ne'ebé Ministériu Justisa iha ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.